Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bârâs, yâ, Cong? Alhamdulillah, bârâs, Pa'. Kakè dâ' remma kabhârrâ, Pa'? Sehat? Alhamdulillah, Na'. Bapa' sehat. Tellasan la lagghu', Na'. Bilâ kakè sè molèya? Cong. Saporana, Pa'. Ko' ghi' ta' bisa molè tellasan satèya. Arapa, Na'? Mè' dâlla ta' bisa molè tellasan? Ko' ta' bisa bân kalakowan, Pa'. Abâ' ella, Cong. Molè ta' arapa, Na'. Makè èkarogè dâlla 271 triliun. Jhâ' porop dhunnya, Na'. È bâkto tellasan rèya, bânnè apa sè èngaka bhunga bi' rèng-orèng, tapè apolong bân kalowarga, Na'. Iyâ, Pa', engko' paham. Ko' kèng ta' andi' pèssè, Pa', sè kaongkosa. Cong. Ufron. Halo. Fron. Ya Allah. Cè' mellè sè tang jhâlân odi', ya Allah. Yâ, Cong, la matè telponna la. Ta' telpon polè, Tè? Wis, ta' osa, Cong. Parcoma, Ufron ta' bisa molè è koko tellasan satèya. Dinapa sabbhâr, Tèng. Odi' è kampongnga arèya bânnya' bhâlâ tatangghâ. Makè Ufron ta' bisa molè, kakè ta' kèra mellas, paghuna tellas. Ta' bisa, Cong. Kakè kecca', polana kakè ta' andi' bhâlâ bâdâ è man-dimman. Mon tao rassana atellas tanpa apolong ana' bân rèng towa, mellas èghâressa, Cong. Pas èpakowa'a, engko' sè ngènèyaghi takbir è malem tellasan rèya, Cong. Ya Allah. Ila engko' ghi' amèdhâ, Tèng. Pasabbhâr. Iyâ, Cong. Sakalangkong, Cong. Ufron. Molè, Na'. Rebbhâ dâlla tombu kabbhi. Ra'-pèra' tellas, yâ. Alhamdulillah, molè kakè, Cong. Yâ molè, Pa', jhâ' orèng las-tellasan pas ta' molè, yâ. Dâ' remma, Pa', sehat, yâ? Alhamdulillah, sehat, Cong. Kakè bân binè dâ' remma? Yâ sehat, Pa'. Mon ta' sehat, mè' ajhâr engghâ' ka Madhurâ. Dâ' emma, Din? Alandhu' ka sabâ kalè. Mè' alandhu' satèya, kakè. Jhâ' dhâggi' la tellasan. Ana' ta' molè, yâ? Ghi' ta' kalè. Ambu ghâllu, Din. Yâ, tang ana'na dâteng dâri Sorbhâjâ, rèng. Pola ngibâ ollè. Bi' soro ambu, Pa'. Enjâ' engko' ta' ngibâ ollè. Ella, Tèng, ta' osa ambu. Engko' ta' ngibâ ollè. Jhâ' pausir dâ' iyâ, Cong. Ta' nyaman. Torot, Pa'. Jhâ' nèng tèbheddhing coba dâ' andi' ana' bâ'-jhâbâ'ân. Dina malè adântos ana'na molè. Malè ta' ngampong kabhunga'an ka tatangghâ. Ya Allah. Sala la kalowarga rang-korang. Pas ta' bisa apolong è malem tellasan. Kakè, Cong. Iyâ, Pa'. Dâ' remma bârâs, yâ? Bârâs, Na'. Kakè, Nè'. Ana'na tatangghâ la molè kabbhi sè dâri parantauan. Karo karè tang ana' sè ghi' ta' molè. Ya Allah. Molè, Cong. Molè, Na'. Molè, Cong. Ufron. Sapa to katowan, Jerut? Mè' cè' mellas, yâ. Molè, Ufron. Palèng Tibuddin, Mat. Ngara Ufron la ta' bisa molè tellasan satèya. Yâ, bâjâna telpon, Rut. Jhâ' katoy dâri romana. Iyâ la dhi' andi' orèng kona, Mat. Bilâ kerrong ka ana' poto, biyasana èkatoy ka dâlem ghentong. Ton-katonna kèng la rèng mèskèn. Palèng kèng ta' andi' HP sè panelponna. Iyâ mangkana Ufron jâ arapa mè' ta' molè jhâ' rèng las-tellasan. Pas ta' tao nèser ka rèng towana. Pola kèng ta' andi' sè èkongkos sè, Mat. Tapè bârâmpa ongkos mudik, Rut. Iyâ kèng la Ufron akiyâ lebur nyarè dhunnya. Ta' lebur apolong bân rèng towana. Kakè, Bun. Iyâ, Mat. Ta' ganggu engko', yâ? Enjâ', Bun. Bilâ dâteng dâri Sorbhâjâ? Entar dâpa' rè, Bun. Yâ, mon aslina mangkat paghi' lagghu engko', Bun. Kèng ècapo' macet. Biyasa mobilan. Dâmma tè sanèlè, Mat? Tao, Bun. Palèng nyarè pakanna sapè. Bâdâ apa? Ngèbâghi sarong bi' engko', rè. Tako' ghi' ta' mellè sarong sè angghuy abhâjâng tellas. Bu, saporana, Bun. Dinah bâghi ka sè laèn, bhâi. Mon tang bapa' bi' engko' la marè mellèyaghi sè palèng bhâghus. Mon karo sarong THR, jhâ' pas karo ngèsèl ka kang-pokang. Oh, iyâ la, Pa', la marè mellè. Yâ, dhin kakè, Rut. Sakalangkong, Bun. Iyâ, dâ-padâ. Bu, sarong Manila, Bun. Iyâ, mon THR-na sarong Manila, engko' endâ', Bun. Dinah sèttong sè motif sandor. Dinah bâghi ka sè laèn, bhâi, Mat. Ayo, langsung aja. Iyâ, Bun. Sakalangkong, Bun. Dâ-padâ, Rut. Nèko bukka', Rut. Bhâghus, Mat. Bu, bânnè sarong teng-ènteng THR-na. Pas sarong Manila. Kas engko' ta' endâ'. Dhinèng tang eppa' bi' engko' èmellèyaghi sarong Mesir sowa. Bândâ' tè Jepar èberri' sarong. Dâggi' pas ètolak. Wis rapa ta' osa kana'. Apa, rè? Oh, iyâ. Apa sakabbhi, Cong? Èngghi, Bun. Yâ, sarong angghuy abhâjâng tellas, rè. Kalangkong, Bun. Dâ-padâ. Sènga' panyaman takbirna dâggi', yâ. Èngghi. Sarong Manila, ka, Pa'? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Bun. Iyâ, ta. Andi' sarong sè angghuy abhâjâng tellas, yâ? Yâ, angghuy abhâjâng tellas, tè. Sakalangkong, Bun. Mon aslina engko' ta' patè mèkkèr kaangghuyan rè, Bun. Bâdâ sè lebbi penting ka engko' daripada sakadâr angghuyan è arè tellasan rèya. Ra-kèra apa, tè? Akompol sakalowarga'an, Bun. Upron ta' molè, yâ, tè? Enjâ', Bun. Arapa ca'na Upron mè' ta' molè, tè? Ta' andi' ongkos ènca'na, Bun. Pas cè' mellassa jâwâbhânna tang ana', jiyâ, Bun. Ya Allah. Tadâ' sè jhung mellasan dâri tellasna orèng ko' ngènga' engko' rèya, Bun. Takbir è malem tellasan mungkin dhâddhi kabhunga'an bagi orèng sabânnya'an. Tapè sabhâligghâ, karo dhâddhi tangès kaseddhiyan ka orèng ngènga' engko' sè ta' bisa apolong samporna bân kalowarga. Angghuyan anyar bânnè sè otama, Bun. Kadhâng angghuyan sè arghâna juta'an ta' cokop èpanambel ka ta' hadirna orèng towa sè la matè. Bân ka ta' hadirna na' poto sè ta' bisa molè. Bâdâ è naghârâna orèng, Bun. Dâ'emma kakè, Pron? Pron. Dina pasabbhâr, Tè. Upron pagghun molè. Bân engko' yakin, tellasanna kakè ta' kèra mellas. Tellasanna kakè pastè samporna padâ bân tellasanna orèng sè laèn. Pron, molè, Pron. Ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Mat! Mat, dâteng ka bang api romana, pola kan tadâ' tellasan, yâ. Apa rèya, Dul? Engko' anyar dâteng ngolat. Yâ, mayu pas somat, malè padâ mendhi tellasan dâteng keluarga bân keluarga kakè. Apa iyâ, mayu? Mon taon satèya rèng-orèng ta' andi' tellasan, kecuali Mat tinggal bân Dulmawi, na. Kèng engko' ghi' lanjut, ah. Oke. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Dâ'emma kakè, Cong? Mè' pas ta' molè las-tellasan. Pola kèng ta' kerrong kapan, yâ, Na'? Ya Allah. Mukhlisina lahuddin, walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun, walau karihal musyrikun. Pron! Eppa'! Saporana, Pa'. Saporana aghâbây Eppa' tos-antosan. Iyâ, ta' arapa, Cong. Pokok kakè molè, Pa', la bhunga, Na'. Halo, Bun. Bâdâ dimma, Pron? Bâdâ è kosan, Bun. Ko' ta' molè ka Madhurâ, Bun. Saporana. Jhâ' jhâlânan, Pron. Èkonè'na bi' engko' kakè. Bapa' tos-antosan nèser. Iyâ, Bun. Allahu Akbar walillahil hamd. Ko' karo molè bâriyâ, Pa'. Ta' bisa ajhuluk apa. Iyâ, ta' arapa, Na'. Mon rèng towa ta' ngarep pa-apa dâri na' poto. Pokok molè, sekedar maèlang kerrong rèng towa, Na'. Saporana, Pa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Mata Pena mengucapkan Selamat Hari Raya. Idul Fitri 1445. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Allah.